Iechternach ass bekannt fir seng laang Geschicht an et ass déi eelste Stad am Lëtzebuerger Land. Schonn an der Steinzeit hunn se et hei flott fonnt, d'Réimer hunn hei hir Villa gebaut an am beschten huet dem Willibrord hei gefall. All Joers pilgeren bis zu 10.000 Leit fir déi weltberühmte Sprangprëssessioun op Iechternach. Et ass en eenzegaartegen Danzevent, wou jiddereen invitéiert ass matzemaachen. D'Geschicht huet duerch d'Stad verdeelt sëllege Spueren hannerlooss, an dëst ënnert Form vu wonnerschéinen architektonesche Wierker. E Mix aus verschiddene Stiler, iwwer Barock bis zur Gotik bis hin zum Rokoko, ginn der Stad e Charme, deen hei am Land eenzegaarteg ass.